Selâm aleyküm, sayğılı Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Aqşam şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun, deymiz ve kene de studiyada canlı yayında men, Zenife Ablayeva ve Fetislâm Kişveyev sizni selâmlaymız. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Millet Millet telekanalında Meraba, Ramazan programması başlana. Bugün endi orazanıñ dörtünci künü, on bir aynıñ sultanı, Ramazan ayınıñ muqaddes künleri içindemiz ve bütün musulman dünyasınen birlikte biz de ellerimizni köterip dualar oquymız, Alladan sabır ve işlerimiz hayırlı soñuna kelmesini tileymiz. Pek güzel sözlerni ayttıñ, Fetislâm, çoq sağ ol. Ve hatırlatamız, sayğılı seyircilerimiz, bizim efirimiz canlı yayında alıp barılmaqta, onıñ içün telefonlarımız çalışmaqta, keliñiz bizim subetimizge qoşulıñız deymiz ve şimdi adet üzre güzel bir ilâhiden programmamıznı başlaymız. Sordım sarı çiçekten, Anañ, babañ barmıdır? Sordım sarı çiçekten, Anañ, babañ barmıdır? Çiçek aytır, derviş babam, Anam, babam topraqtır. Çiçek aytır, derviş babam, Anam, babam topraqtır. Ha, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah. Sordum sarı çiçekten, Sizde ölüm barmıdır? Sordum sarı çiçekten, Sizde ölüm barmıdır? Çiçek aytır, derviş babam, Ölümsüz yer barmıdır? Çiçek aytır, derviş babam, Ölümsüz yer barmıdır? Ha-ha-ha, ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah. Sordum sarı çiçekten, Sen kimin ümmetisin? Sordum sarı çiçekten, Sen kimin ümmetisin? Çiçek aytır, derviş babam, Muhammed ümmetim. Çiçek aytır, derviş babam, Muhammed ümmetim. Ha, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah. Sordum sarı çiçekten, Sen beni bilir misin? Sordum sarı çiçekten, Sen beni bilir misin? Çiçek aytır, derviş babam, Yunus sen degil misin? Çiçek aytır, derviş babam, Sen Yunus degil misin? Ha, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah, lâ ilâhe illâllah, Allah, lâ ilâhe illâllah. İşte, sayğılı seyircilerimiz, güzel bir ilâhini Bekir Adilovnıñ icrasında biz şimdi diñledik ep beraberlikte. Şimdi ise endi bizim studiyamızğa güzel bir musafirimiz teşrif buyurdı. Ebet, ve onı taqdim etmege vaqıt keldi, sayğılı dostlar. Bizim studiyamızda Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyiniñ ilmiy hadimi Mustafa ağa Mustafayev. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Mustafa ağa. Aqşam şerifleriñiz hayırlı. Sağ oluñız. Cümlemizge hayırlı olsun. Nasılsıñız, sağlıqlar? Bu mübarek Ramazan ayında. Yaşmışqa baqa yüremiz da yavaş yavaş. Maşallah. Mustafa ağa, Ramazan ayları hayırlı mübarek olsun deymiz bütün halqımızğa. Studiyamızğa keldiñiz, çoq sağ oluñız. Birinci sualim, yani Ramazan ayından bağlı olacaq. Bilemiz ki, dört yaşında ediñiz Qırımdan sürgün etilgende ve mına bu Ramazan müitini endi sürgünlikte, o topraqlarda, yani aileñiznen beraberlikte elbette ki yaşadıñız. Nasıl o vaqıtları, nasıl edi bu? Ramazan ayları kelgende nasıl yaşana edi? Bilesiñ, qızım, birincide 42-nci senesiniñ soñuna eki büyük tatamnı nemseler Germaniyağa alıp bardılar. Vot. Bilgenimizge köre, mına bu Hırvar yanına partizanlar olğan yerge bütün anav köylerni nemseler ob'yevlât yaptılar mörtvaya zona. Anav bütüni yaqıldı. Kimni attılar, çoqusını maşinağa yüklep çöl tarafqa çıqardılar. Ana biz tüştik Yedlerge. Soñ endi bar kelgende babam büyük ağamnen tüşüneler qaytma köyge. Endi bilesiz da, bar künü Navrez keçti, endi saçmaq kerek, bir şey azırlamaq kerek anda-bunda. Kim bile edi onı on sekizine bundayın aylanıq şey olacağın. Onıñ içün anam menden altı yıl büyük tatam, Dört yıl büyük ağam i men dört yaşında bala, anamnen beraber tüşemiz Fergana oblastına Kova degen yerge. Babam ağamnen tüşeler vapşe bağça tarafqa. Onıñ içün işte mına mındayın oldı ağırlıq. Anam keçindi. Tatamı özbekler alğanlar, bilgenime köre, işte, bala baqma, ayvan baqma, işte, ondayın. Biz Nadir ağamnen, Alla ramet etsin canım, baraber tüşemiz dedamğa. Endi çoq yıllar keçken soñ, babam, mına, er vaqıt bilesiz, mına, onıñ qaramanlığına aq oquyım. İşitken laf, şto büyük ağası emcem işte tüşken Narpayğa, Buharağa. Kete Narpayğa. Bile, şto biz anda yoqmız. Narpaydan, ana o Gavatsepstroydan keçip, kele Taşkentke, bu ağası aytqan, şto kiçik qardaşı Taşkentte eken, kele Taşkentke. Ana, qoyuñız, cayav Narpay Buhara handa da, Taşkent handa, keçe. Soñ anda da küçük emcemden bile, şto bizler anda olğanda, işte Feçenko degen yerde edik. Onen beraber endi Taşkentten Angren perevalınan qaça kele Fergana. Naz olmasa tapa bizni dedim da. Ne de olsa qavuştıñız. Doğmuşlar. E, qavuştıq işte babamnen. Pek tesirli kerçekten de ikâye, Mustafa ağa. Ne aytayım sizge bu ay içün? Endi qadam keçe ondayın laf, mına, sürgünlik boyu 46 üç defa halq keçine. O deystvitelno doğru. Potomu çto bizim halq bunda Qırımda ögrendi suvnı çoqraqtan içmeye, arıqtan içmeye. O temiz, zemzem suvu dayın. Ya anda o topraq, o sasıq, o anda bunda, o bir. Ekincide, biz anda kelgende uje vaqıtlar keldi naz. Qaçan endi ürüklev başladı tekaran-tekaran pişmeye. Endi aşamağa bir şey yoq, bir şey bilmeyler, o bilesiñ. Men mına sizde bunda olğanda Malginnen beraber aytqan edim onı yahşı ettirip. Это сказки свои оставьте рассказывать кому-нибудь, что в каждом поезде была, был врач, в каждом вагоне медсестра и так далее. Давали горячую пищу, episi o masal o. Ebet. Ana naz olmasa, ondan işte çoq halq netti onı. Nu, Ramazan ayına ne aytayım sizge? O bizge epimizge endi, mına köresiñ, büyük yaş olsam da, yani er şeyni tatarca aytalmayım. V obşem, mesяц, когда человек остается в мыслях сам собой. Pek doğru ayttıñ. Время oraza он думает, что плохого за это время он сделал, что он совершил. Ve Борется за самоочищение, борется за то, чтобы найти в себе стойкость, уверенность в своей вере и так далее, и так далее. Конечно, o bek yahşı mesele. Çoq sağ oluñız, Mustafa ağa. Bek yahşı mesele. Aslında biz Mustafa ağanı bugün studiyamızğa davet etkenimizniñ aslında eñ esas mevzusı bu doquzıncı mayıs. Doğrumı? Ekinci cian cenkniñ bitken künü ve ğalebe künü sayıla ve bugün Qırım boyunca ve atta Aqmescitniñ merkezinde büyük bir yürüş ötkerilgen edi sabahtan ve bizim semetdeşlerimiz bu yürüşte iştirak ettiler, çünki bilemiz ki, bir çoq, men bellesem, qırımtatar ailesin, er bir qırımtatar ailesinde erkeklerimiz Bu Ekinci cian cenkte iştirak etti ve qahramanlıq yaptılar, kösterdiler. Onıñ içün tünevinde Safiye hanım Eminova bizim studiyamızda bulunğan edi Mustafa ağa ve ricada bulunğan edi bizim semetdeşlerimizge, keliñiz bu ebediy polknıñ yürüşinde iştirak eteyik de, biz de öz yani ecdatlarımıznı, olarnıñ Ekinci cian cenkinde iştirak etkenlerini köstereyik bütün dünyağa diye. Razılıq berseler, berseñiz, Men vse-tki o şeyni rusça aytayım. Osnovnoy nege, bilesiñ, bizim mına bu meselege laf etkenimizni tatarlar bile. Ana, olar bilmek kerek. Vı znayte, kak ya zaнимаюсь biografiya Amet-Han Sultana, eto uje desятки let. Но вот то, что когда мы начали открывать музей Аметхан Султана, в каком состоянии было человек, как вы все знаете, но мы все-таки добились своего, мы сделали. Atta keçenleri abide de açıldı, bilemiz, Amethan Sultanğa. Aytarım, aytarım men. Ne aytacaq olam? Qaç kere mecliske kelip, em Mustafağa, em Refatqa ayta edim. Olân yigitler, Mana bu bizim vot okrujayushchiye nas diasporı, to li russkiye, to li yevreyi, to li armâne, kto li, oni ne vinovatı v tom, çto oni obolvanenı. Vı ponimayete, çto prosto, ya otkrovenno skažu, çto postsovetskaya propaganda byla postavlena tak, çto, vı znayete, do segodnyaşnego dnâ mı plodı oşuşçaem. Vot vı podumайте только об одной вещи. Vot только, только, как вы сказали, шестого числа мы официально поехали в Мамашай на родину к Абдурейму Решиду, одному из самых метких бомбардировщиков, которому была представлена честь первым бомбить Рейхстаг. И, конечно, нашему легендарному Аметхан Султану. Когда открывали памятник Аметхан Султана, меня попросили сказать кое-чего. Я сказал, да, памятник красочен, хороший. Уловлены основные черты Аметхан Султана. Нет, конечно, этого его орлиного взора, за что немцы его прозвали «черный дьявол». Понимаете? Но самое главное, я пригласил главу, я говорю, вот посмотрите, пожалуйста, неужели у вас здесь никого нет историков, военных историков? Если нет, то в конце концов вы ведь могли обратиться к нам за советом. Вы написали дважды герой. Я с вами частично согласен. Потому что если объективно всю работу Аметхан Султана, я не говорю о войне, а его испытательной деятельности взять, объективно оценить, поверьте мне, Золотых медалей у него было бы больше, чем у Брежнева. С другой стороны, это понятно, что ему не дали третьего и так далее, и так далее. Ну хорошо, заслуженный летчик-испытатель. Заслуженных летчиков-испытателей, ребята, у нас, ну сказать, уйма. Aslında qahramanlarımız Уйма pek не çoq. то слово, Ebet. но их много. Но вот лауреатов государственной премии летчиков на пальчиках сосчитать только. И в том числе Аметхан Султан. А именно на его памятнике вот этой главной черты не указано. Amma eñ esas men bellesem Mustafa ağa bu abide qoyuldı. Ne ise, Qoyuldı. niayet, Sağ çünki olsunlar. qaç yıldan berli biz bu abideni beklemekte edik. Vatanğa qaç yıl oldı qaytqanımız, avdet olğanımız, 20 yıldan çoq yani, 25, 30 yıl oldı Vatanğa Ey avdet qadam, olğanımız içün. men, Yani, amma abide tek mına bu künlerni men bilem, dünya kördi. 2001 senesi birinci Ebet. sefer biz kelip, daa rametli Tayet ağa, Simferopolskiy meclis, anda mında beş, altı, yedi adam kelip gül qoydıq. Birinci Amethan Sultan mına bu Qoyulacaq abide Daska yerine. yerine. E. Вот. Amma endi Allağa şükür. Çoq şükürler Mına olsun. men sizge şimdi aytsam, вот, bar ondan bek знаменитый Qırım kosmonavtı. Вообще biliñiz ertege. Qırımda üç tane kosmonavt. Именно Qırımda doğğan soyu. O birinci İslâm Terekte, Orehovka dey, men tatarca onıñ adını bilmem köyüniñ, anda doğğan, qırımtatarlar mektepke oquğan, baraber tanışıq ondayın-bundayın adam, bugünde načalnik Tsentra podgotovki kosmonavtov. Maşalla. Ponimayete? Mustafa ağa, men daa bir şeyni soramağa isteyim. Yani bir çoq bizim semetdeşlerimiz tüşüneler ki, mına bu 9 mayıs künü bizge yürüşke çıqmağa kerekmey diye aytalar. Yani iştirak etmeyik kerekmey, çünki ana bizge öylen ayttılar, bizni qahraman olaraq körmediler diye. Siziñcesine bu aslında doğru fikirmi ya da biz iştirak etmek kerekmizmi mıtlaqa? Mına men başladım aytma Siziñ sizge de. tilekleriñiz yani bizim yaş Mına nesilimizge. Başladım men poymat aytma da tekaran çetke kettim. Mına Evet. ayttım da sizge mecliske dep, men kelip olarğa ayttım, bu halq ne vinovat v etom. Nado çto sdelat? Dать в regionalnıye meclisi komandu, pust oni v svoyom rayone vıberut vseh veteranov Velikой Otечественной voyny, dovezut ih hotya bı do ploşçadi Sovetskoy, na ploşçadi Sovetskoy postroit kolonnu, odet naših molodых malçikov, devoçkov v natsionalnuyu formu, dать im v ruki portretı geroyev Sovetskogo Soyuza, polных kavalerov ordenov slavı, i vot teper uje blagodarya rabote našego kollektiva muzeya polnogo kavalera medaley za otvagu, vı ponimayete? Afsus ki, o yılları bu iş Vmeste yapılmağan edi. proyti, proyti hot odin raz, ştob eto naseleniye uvidelo, çto v naših ryadah stolko çelovek mujestvenno srajalis, çto nesmotrya na eti taynıye ukazı Beriya 44-go goda i mnogoye drugoye, vse-taki poluçili zvaniye geroya, a skolko ih bylo predstavleno i ne poluçili, kotorıye. Vot. Poetomu tot, kto govorit, çto eto ne nado, on gluboko oşibayetsya. Naoborot, mı dolžnı pokazat, mı dolžnı pokazat, çto mı v etoy semye ravnıye. Vı znayete, vot, mojet, ya nemnogo otstranüs v storonu, no privedu vam odin primer. Vot v tısyaçu, v 2010 godu ispolnilos 90 let blijayşemu drugu Amethan Sultana Ivanu Nikitiçu Kojedubу. Vot gde ya poluçil etu pamyatnuyu medal. Eto bylo v Sumskoy oblasti. Mı dva çeloveka ot Krıma poehali tuda na etu vstreçu prazdnovaniya. Nu, dolgo rasskazyvat vremeni net. Ya vam kratko rasskažu o finale vsego etogo Elbet, mümkün meropriyatiya. olsa, ebet. Moye vıstupleniye, potom Qısqaca. tak daleye, tak daleye. Uje kogda prişli podvodit itogi, kak govoritsya, v restorane, ya smotryu, opyat v to vremya bylo oçen modno, ponimayete, slavyanskoye yedinstvo, slavyanskoye yedinstvo, slavyanskoye yedinstvo. Тут и так и получилось. Один выступает, вот первый вылет он сделал над Россией, да здравствует славянское единство. Беларусь выступает, первый самолет сбил там-то, там-то, да здравствует славянское единство. Вы понимаете, ну мы народ, вы знаете какой. Терпим, терпим, но как говорится так. Я так невольно поднимаю, а мне можно? Ну как же, Мустафа Сейдамет, там единицы награждены были этой медалью, понимаете? Как же, пожалуйста. Я встаю, оценил зал. Наряду с мужчинами сидят дамы, жены. Вот я к ним обращаюсь, говорю, уважаемые дамы, вот вам подарили букет самых прекрасных роз. Сколько вы будете любоваться ими? Одна кличет день, другая два, третья три, другая пока не завянут. А если вам подарили букет простых полевых цветов, Среди будет не вы смотрите белую ромашку. Завтра повернули красный мак. После повернули голубую незабудку и так далее, так далее, так далее. Я говорю, сколько вы будете врубаваться этим букетом? Поверьте мне, весь зал хором крикнул. Всю жизнь. Вот об этом я и хочу сказать. Угу. Что когда нации сама не выражаясь вопросом таким, а именно сопереживают друг другу, ощущают себя на равных, готовы помочь, украсить друг друга. Вот в этом единении и смысл жизни. İşte onıñ içün biz de iştirak etmek kerekmiz. Ana, onıñ içün, onıñ içün biz birincide zaslujnıy yer almaq mümkün. Mına sizge qaytayıq ene Mamaşayğa. Mustafa ağa, bağışlarsıñız, rejissörımız qulağımızğa ayta, vaqtımız endi. A, da, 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 yahşı. Bizge levhamızğa keçmek kerek, mülkün olsa, sizden bir qaç tilekleriñiz, yani bizim semetdeşlerimizge ne ayta bilesiñiz, ne aytmağa isteysiñiz bu mubarek Ramazan ayında? Bek ziyade ister edim bir meseleni. Çalt bir bir-birine, kak govorât, naveşivayut yarlıki. Tot takoy, tot takoy, tot takoy. Daje, kak vı znayte, babañız içün de onday laf kete andan. Tolko tot geroy, kto delayet vsё i vsâ radi protsvetaniya svoyey natsii. Vot eto geroy. Вы знаете, бряцать, говорить и, как говорится, ура патриотами быть – это одно. А вот делать так, чтобы именно поставить свою нацию на достойный уровень, добиться ее процветания, добиться ее, чтобы она заняла стоящее настоящее место между всеми остальными, потому что после того, как нас депортировали, здесь стало очень модно – все грехи бросать на татар, все грехи бросать на татар. Постоянная история с этим учебником 10 класса по истории, вы прекрасно Mustafa ağa, bağışlarsıñız, Mustafa ağa. Biz tilekler istedik sizden, çünki rejissörımız kene de ayta, vaqıtımız, levhamıznı kösterip olamaycamız. Aslında bu subetke bizge ayrı bir programma ayırmaq kerek siznen beraberlikte. Mustafa ağa, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Ümüt etemiz ki, siziñ kibi insanlar ana-Vatanda yaşasalar ve yaş neslimizden çalışmalar, işler alıp barsalar, inşalla, kelecegimiz parlaq olur. Çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün. Sayğılı seyircilerimiz, bizim nevbetteki levhamız bizim güzel köylerimiz aqqında. Keliñiz baqayıq. Halqımnıñ tarihı biñ yılnı keçe. Böyle yurt, böyle halq iç telef olmaz. Bugün o Vatannıñ suvların içe, bu suvnı içken çeçekler solmaz. Elbette, biz, yaş nesil, Meraba Ramazanda acayip köylerimizge yol alamız. Bugün ise biz sizlerge Qaralez köyü aqqında tarif etmege azırmız. Qaralez menim ana yurtım, Vatanım, doğıp ösken, dünya körgen mekânım. Toprağıña tamdı bir tamçı qanım, Seni añsam, ep ilhamlanacağım. Qaralezniñ qaya-qoba dağları, Manzarası, orman qaplı civarları, Yer bağrından aqıp çıqqan suvları. Cennet köşesin añdıra çoqraqları. Arqamda turğan acayip tomalaq qayalar bu Qaralezniñ timsalidir. Ne içün bu köyge Qaralez deyler? Umumen alğanda, evel zamanları bu yerge acayip insan, İlyas adlı insan kelgen. Onıñ lağabı ise Qara olğan. Birinci olaraq bu yerde evni qurğan. Körgen insanlar ise, acayip yer olğanını tüşünip, bu yerge öz evlerini qurmağa başlağanlar. Ondan soñ bu yerler, elbette, Qaralez dep adlandırıldı. Biz Bağsarayda oturğanda, bir yaşımdan başlap, meni anam velosipedine oturıp, oturtıp ketire edi mında Haralezge. Mında Haralezde bizim Zılha tizemiz aqayğa berilgen edi, 1924 senesi. Mında Qırım hanlığı vaqtında eñ quvetli askerlerini azırlay ediler. Rusça olarnıñ adları dragunı dey ediler, draçunı. O demek mına şimdigi samıye boesposobnıye voyska, eto voyska spetsialnogo naznaçeniya. Şimdigi vaqıtlerde olar bizim askerlerimizge baqıp, netice alıp, bu askerlikin spetsnazların quralar. Qırım hanlığında da, Qırım hanında da spetsnaz bar edi. Ana, olarnı mında azırlay ediler. Mındaki şaraitler tabiy tamandan, er tamandan şuña pek güzel edi, kelişikli edi. Köyniñ eñ cesür insanlardan birisi Seytnebi Abduramanov edi. Cenk vaqtında öz cesürligini kösterip, Şan-şüret ordenine nail oldı. Ondan da ğayrı, bu soqaqlarda üç evden birisi onıñki sayıla. Qaralesni balaban köy saya ediler. 300 hane dey ediler o vaqıt, kim biliyor, yalanmı, kerçekmi. Ben o vaqıt mektep balası edim, neme tökündi cıyma alıp bara ediler bizlerni. Mektep aqqında tatarlar edik işte, tatar dersini oquy edik. Bir saat rus tili ola edi, başqa bir şey olmay edi. O vaqıt cami bar edi, camini qapısını qapattılar. Kimse kirip oquğan da olmadı anda. Evellerde anamalarnıñ vaqtında oquy ekenler. A qapatqan soñ kimse anda kirgeni yoqtır. 1901 senesi çıqqan bizim neşriyatlarımızda bu yerlerni Şveytsariyağa teñiştire ediler. Ne içün dep sorasañız, bu yerde eñ acayip lezzetli meyvalar yetiştirile edi. Suv aqqında tarif de etmek kerekmey, çünki bu suv özende qış vaqtında çoqlaşa, şu sebepten de degirmenler de çalışa edi. Köyniñ merkezine kelseñiz, sizniñ diqqatıñız acayip bir binağa tüşe. Bu bina degil de, Allahnıñ evi. Evel zamanlardan saqlanıp qalğan cami şimdiki qadar çalışa. Er künü mında iftarlar alıp barıla. Yarın da iftarğa kelmege isteseñiz, bu yerge keliñiz. Mektepke barğanımda nemseler vaqtına bardım mektepke. Nemselerniñ vaqtına mektepke barğanda, vaqıtta oynamağa, yırlamağa da fırsat yoq edi balam, olardan. Mektepke keleler, proverat eteler tetrat-metratlarımıznı. Soñ ocapçemiz bir kün ayttı, bir 15 yaşınamı, 16 yaşınamı, onıñ tatası partizan edi, bu köyde yaşay, yaşağan. Partizan, partizandan kele, er afta anasınıñ evine çamaşır cuva, ötmek pişire. Ana o qardaşı da, Uset İbram degen bala da, endi bir 14 yaşındadır da. Tatası yükü ağır, kitamay tavğa, ana o bala al da kit, ozdır meni kadam, a bu çamaşırlar bar, ötmek pişirdim, ötmek bar, alıp kiteyim partizanlarğa dep, o apay partizan oldı. Soñ o alıp kitken soñ o balanı bir kün endi tatasını ozdırğanda tutqanlar, a o yuqarı malede. Tavğa yaqınlandı. Onı tutqanlar, Qayda bardıñ? degenler. O vaqıtta bu tütün doğratmada razrişeniye yoq eken da, tütün çoq edi bu köyde. Soñ men bardım anda, dey, bir adamğa tütün doğratmağa, soramağa bardım, dey. Barıp o adamdan soraylar, Keldim bu bala sağa tütün doğratmağa, deyler. O adam ayta. Yoq, dey, kelmedi, dey. Barıp preduprijdat etken olsa, belkim keldi der edi. Yoq, maña bir kimse kelmedi, men tütün endi doğramayım, dey. Kelmedi maña öyle adam, dey. Onı nemseler tutalar, o balanı, mekteplerde, biz oquğan mektepte anda olarnıñ, nemselerniñ büyükleri otura. Onıñ tırnaqlarını çıqarğanlar, onı sovsem kaznit etkenler episi yerin. Soñ bir kün endi ocapçemni nemseler çağırıp keldi. Yarın episi mektep balası, dedi, mektepke kelsin, dedi. A o balanı asacamız a bir yerge, dedi, ştob körsünler, dedi. Ocapçemiz ağlay-ağlay bizlerge ayttı, Yarın bir daneñiz, dedi, mektepke kelmeñ, dedi. Ana o balanı Setiye Bıranı, dedi, asacaqlar, dedi. Onı kösterecek bular sizge, dedi. No, biz kelmedik mektepke. Kelmedik, yerde yaqın oturğan adamlarnıñ episini evden çıqarıp, o balanıñ yerde direkke asılğanın köstergenler obşim. A onda anasını, babasını soñ partizan anasını, babasını nemseler arabağa qoyıp alıp ketken, öldürgendirler daa balam. Tatası ale daa bir yerde yaşay, partizan olğan tatası o balanıñ. Bu yüksek töpelikte Qırımımız ne qadar cennet olğanını ta bir kere añladım. Keliñiz, beraberlikte bu mubarek Ramazan ayında bizim tarihiy köylerimizge barayıq ve öz ecdatlarımıznıñ ruhunı şad eyleyik. Ebet, sayğılı dostlar, mana Qarales köyü aqqında bir levhanı seyir ettik. Qarales köyü aqqında bayağı malümatnı ögrendik ve bu köyniñ yerli sakinleri köyniñ tarihı aqqında da pek çoq şey ayttılar. Qısacası, böyle meraqlı bir levha oldı. Pek meraqlı. Aslında, qısqa degil levhamız, doquz daqqasına endi bardı. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise kene de studiyamızğa qaytamız ve hatırlatamız sizge, bizim yayınımız canlı çalışmaqta ve siz bizim subetimizge qoşula bilesiñiz telefon vastası ile. Şimdi ise bizim studiyamızğa güzel bir musafirimiz teşrif buyurdı. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası, Kebir caminiñ baş imamı Edem ocamız Lümanov. Studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Alla razı olsun. Hayırlı Ramazanlar cümlemizge. Cümlemizge, amin. Hayırlı, mübarek olsun inşalla. Sağ oluñız. Keyfiñiz nasıl? Yani Ramazannıñ endi dörtünci künü bugün. Şükürler olsun, orazalı keçiremiz künlerimizni, Allahtan bir bereket beklep. Şükürler olsun, Ramazan ayınıñ ne qadar bitmesini istemesek de, bir kün bitecek, onı da bilemiz, onı da kederlenemiz, çünki bir yıl devamında bekleymiz bu mübarek künlerni. Şükürler olsun, orazalı keçe, güzel, yahşı, şükürler. Em de avası böyle bizge yardım ete, öylemi? Aynen öyle, doğru aytasıñız. Allahu Teala öz qullarına yengilleştire, belli bir müddet qadar yengilleştire. Çin yürekten, işte, olğanımız içün, oraza tutqanımız içün Alla Teala yolumızı qolaylaştıra. Ve er daim öyle ola, çünki bir Allah yolunda çıqqan bir insannıñ cennetke yolu qolaylaşır. Allah yardımcı olur, elbette. Alla Taalâ oraza tutqanlarğa bol-bol bereket qısmet etsin. Tutmağanlarğa, elbette ki, qısmet etsin, bereket qısmet etsin, amma o bereketni, o orazadan alınğan bereketni, elbette, alamaylar, çünki bazı sebeplerden tutalmaylar o orazanı. Biz bu mevzularnı, ocamız, ezandan soñ qonuşacamız daa tafsilâtlıca, onıñ içün aşıqmañız, lütfen. Elbette, oraza bizim içün emir etilgen bir ibadettir. Ebet. Bizim içün. Her şey Allah tarafından nasıl bir emir ve yasaq kelgen olsa, insan içündir. Bütün mahlüqat Bütün mahlüqat, yaratılğan her şey insannıñ bu dünyada raat ve saadet içinde yaşaması içün bardır. Onıñ içün bu orazanıñ ve başqa ibadetlerniñ, elbette ki, ikmetini bizler ögrenmek kerekmiz, bilmek kerekmiz. Orazalı bir insannıñ duyğuları farqlı olur. İnsan Allah'ın ögünde, Allah'ın ögünde ibadetnen keçirgeni vaqıt öz vaqtını özüni başqa iss ete. Yani oraza insanğa çoq şey ögrete, çoq şey ögrete, bizni sağlıqqa qavuştura. Oraza başqalarnıñ alınen dertlenmege ögrete. Ebet. Yani eñ esas ikmetlerden biri bulardır. Çünki insanlar raat olğanları vaqıt tek özlerini tüşünirler. Raatlıq insannı belli bir miqdarda bozar. Ebet, ocam. Edem oca. Ebet, onıñ içün bazı vaqıt, Ezan, elbette. ezanımızıñ vaqtı keldi. Çoq sağ oluñız. Şimdi keliñiz, ezannı diñleyik de, orazamıznı biz de bozayıq, qısmet olsa. İnşallah. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ales-salah. Hayya ales-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah. Buyurıñız, ocam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme leke sumna ve bike amenna ve aleyke tevekkelna ve ala rizqike eftarna ve li sevmi gadin min şehri Ramazan neveyna fağfir lena ma qaddemna ve ma ahharna. İlahi ya Rabbi, Seniñ rizañ içün oraza tuttuq, Saña inandıq, Saña işandıq. Seniñ vergen rızqıñ ile orazamıznı açamız. Keçken günahlarımıznı afu ve mağfiret eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdina s-sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veled-dallin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah qabul Allah qabul etsin Buyurıñız. inşallah. Bismillah. Tutqan orazalarımıznı Alla qabul Alla etsin. qabul etsin, Sayğılı inşallah. seyircilerimiz, siziñ de aşıñız tatlı olsun. Endi men bellesem, aileler sofralarınıñ etrafında toplanğandır. İftar sofralarınıñ etrafında. Biz ise subetimizni devam etemiz, sayğılı seyircilerimiz, ve hatırlatamız, canlı yayında bizim telefonımız çalışmaqta, subetimizge qoşulıñız. Evet, sayğılı dostlar, ve endi men bilsem, esas mevzumızğa da keçmege Esas mevzumız, mümkündür. ebet. Elbette, işte aytqanımız kibi, daa evel aytqanımız kibi, oraza ve başqa ibadetler insan içün emir etilgendir. Bizler şöyle tüşünsek, meselâ, bir ana ve baba öz evlâdınıñ terbiyecisidir. Yüce Allah, Yüce Allah bizni yaratqan ve bütün dünyanı, bütün mahlüqatnı yaratqan ve bütün dünyanı, mahlüqatnıñ terbiyecisidir. Onıñ içün Rabbı-Taalâ deymiz bizler. Rabb sözü terbiye sözünen bir. Yani, tamırları bir olğan, odnokorennıye slova degenimiz şey, endi Allahu Teala bizni yarattı ve bizge nasıl yahşı olacaq, neler yahşı olacaq, neler faydalı olacaq, neler zararlı olacaq, olarnı bizge emir ete ve ya yasaqlay. Belli bir nizamğa, belli bir tertipke, nizamğa qoydı bu dünyanı. İşte, ana-baba öz evlâdı içün er daim yahşılıq ister, doğrumı? Meselâ, saba mektepke ve oquşqa yollağanı vaqıt ana der ki öz evlâdına, Balam, bugün ava suvuq, sıcaq urbalarnı kiy. Küneş de yoq, yağmur da yağma ihtimalı bar, şemsiyeni de yanına al. Bala dey ki, işte, bala ya, dey ki, men endi baqam, körem, baar keldi, suvuq degil, men, öyle de olur. Çıqa kite, meselâ, mektepke barıp çıqqancez yağmur yağa, sılana, üşüy, evge kelse aqşam üstü sıcağı çıqa, ondan soñ hastalana ve anasınıñ sözüni diñlemegeni içün bu vaziyetke tüşe. İşte, Allahu Teala da bizge, bizim eñ büyük terbiyecimiz Yüce Allahtır, bizni şekillendirgen, bizge hayat bahşış etken, bizge ömür bergen Allahtır, bizni şekillendirmege istiy Allah. Bunı yapıñız, bu siziñ içün güzeldir. Bundan vazgeçiñiz, bu siziñ içün yaramaydır, dep buyurğan olsa Quran-ı Kerimde, onı diñlemek kerek. Farqlı, yaramay ve ya bazı vaqıt acınıqlı vaziyetlerge tüşmemek içün. İşte, böyle bir qıyaslama yapqanımız vaqıt, Allahu Taalânıñ bizge emretken emirleriniñ ikmetini daa çoq añlarmız. Tıpqı ana ve baba öz evlâdına aytqanı kibi, işte, tevsiyeler vergeni kibi, Allahu Teala da bizge bunı ayta, ögrete, emir ete. İşte, oraza er kesge, er kesge dedim, amma musulman olğan, belli bir yaşqa kelgen, erginlik çağına kelgen ve. Erginlik çağı degende, Edem oca, lütfen. Pişkinlik, pişkinlik çağ, yaşına. Yani qızlar işte doquz ile on eki yaşlar arasında, erkekler on dört, on beş yaşlarında pişkinlik devri, erginlik çağını, çağı buña denir. Bu yaşqa kelgen ve aqıllı olğan ve musulman olğan er kes orazasını tutmaq kerektir, farzdır. Çünki Allahu Teala dey, Kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum, leallekum tettaqun. Allahtan saqınırsıñız dep, Allahqa qarşı kelüvden saqınırsıñız dep, Allahu Teala sizge oraza tutmaqnı farz etti. Başqa milletlerge farz etkeni kibi. Oraza tek bizge farz etilmedi. Başqa ümmetlerge, başqa şeriatlarda da bu oraza tutma ibadeti bardır. Onıñ içün bu yañı bir şey degil, yañı bir ibadet degil. Asırlar devamında tutulıp kelgen bir ibadettir ve bizim içündir. Peyğamberimiz dey, Oraza tutuñız, sağlıqqa qavuşıñız. Sağlıq tapıñız. Meselâ, doktorğa barğanıñ vaqıt adam saña diyeta yaza, peris yaza, şunı aşamaycañ, şunı içmeyceñ, şundan vazgeçeceñ, şu, budır. Amma bizler Allahu Taalânıñ bizge yazğan, emir etken diyetasını tutmaq kerekmiz. Çünki bizim içün faydalıdır, vucut içün faydalıdır. Bunı, elbette, tutmağanlar içün aytamız. Çünki tutqanlar öyle de tutalar. Oraza tutalar, onıñ emmiyetini bilgenleri içün, farziyetini bilgenleri içün tutalar. Allahu Teala şu mubarek künlerge çoqusını da yetkizmey. Keçken yıldan bu yılğace çoq insanlar kelip yetalmadı. Çıqalmadılar, bu mubarek aydan bereket alamadılar, meselâ. Amma ala bilir ediler. Yani, meselâ, Qadır gecesi bar. Bu Qadır gecesindeki o bereketni 83 yıllıq, yani biñ aylıq bir sevapnı alamadı bir çoq dindaşlarımız. Çünki Allah'ın rahmetine qavuştılar. Evet. Yani onıñ içün bu künlerni, bu daqqalarnı Qıymetini bilmek kerek. Bilmek, qadrına yetmek kerek, bilmek kerektir. Edem oca, eger de bir de bir insan hastalıq sebebinden orazanı tutıp olamasa, Böyle insanlar bar aramızda. Yani bu insanlarğa ne tevsiye ete bilesiñiz? Olar aslında dinimizge, dinimizniñ qaidelerine köre ne yapmalılar? Elbet, birinciden, tutalmağan ve tutmağa mecbur olmağan insanlar kimlerdir? Onı başta belgileyik. Birinciden, sağlıq vaziyeti yaramay. Adam ilâc içmek kerek ya da ine almaq kerek, yani ukol almaq kerek. Hastalığı zorlaşa, daa da yaramay vaziyetke kete, o zaman tutmaz. Hastalıqtan qutulğanında o, orazanı tekmiller. Tutalmağan künleri qadar tekmiller. Demek ki, hasta olğan, yolculıq yapqan. 90 kilometr şeriatımız boyunca bizler bilemiz ki, yolcu kim sayılır? 90 kilometr uzaqlıqqa çıqqan bir adam yolcu sayılır, oraza tutmaya bilir. Amma tutsa olur. Amma oña tutmamaq içün bir ruhset bar. Ya illa tutmaz degen şey yoq. Tuta bilir. Dayansa, güzel. Amma yolculıq qıyın ola, onıñ içün tutmasa, tutmağan künü qadar bayramnıñ birinci kününden soñ tekmiller. Tuta bilir, yani. Tuta bilir degil, tutar. Bir qaçırılğan kün içün bir kün tutmaq kerek. Ebet, tuta bilir degil, tutması kerektir. Kerek. Mecburdır, çünki o qaçırdı. Qaçırdı, ebet. Ondan soñ balasına zarar kelir dep, meselâ, bala emzirgen analar ve ya ağır ayaqlı qadınlar, ebet, balasına bir zarar kelir dep, orazalarını tutmazlar. Amma ondan soñ, meselâ, orazalarını tekmillerler. Başqa tutmağanlar ve ya tutmağa tutmamazlıq mümkün olğan insanlar, demek, zorluq altında olğan insanlar. Meselâ, bir ölüm tehdidi bar. Ugroza degenimiz, tehdit. Yani ölüm bar bunıñ ucunda ve ya işte, meselâ, sovetler devrinde, meselâ, oraza tutmağa pek elverişli bir vaqıt degil edi. Yasaqlanğan. Yasaqlanğan bir devirler edi. Ebet, o zaman adam tutmasa, Allahu Teala sen neçün tutmadıñ dep soramaz Amma inşallah. gene de tuta ediler qartlarımız. Ebet, tuta ediler. Çünki Ramazanıñ bereketini, feyziyetini, farziyetini bilgenleri içün, o savaptan mahrum qalmamaq içün tuta ediler, elbette, er ne qadar zorluq olsa da. Demek ki, bu sınıf insanlar oraza tutmaya bilirler. Veya işte qadınlar belli bir künlerde, olarğa, qadınlarğa mahsus olğan künlerde orazalarını tutmazlar. O vaziyetten qutulğanlardan, qutulğandan soñ tutmağanları künler sayısınca, aytqanım kibi, bayramın birinci kününden soñ tutarlar, tekmillerler. Yani tutalmağan hastalıq içün nasıl bir sebep sayıla? Adam devamlı ilâc içecek ve işte, meselâ, şeker hastalığı bar, insulin almaq mecburiyetinde adam. Gerçek, men böyle insulin alıp da oraza tutqan adamlarnı da bilem. Dey ki, oraza vaqtında maña bir şey olmay, dey. Oraza tutam, maña bir şey yoq, dey. Başqa vaqıtta eger oraza tutmasa, şey, Şekeri köterilir. Ebet, oraza tutsa, şekeri köterilir, belki ölümge de sebep olur. Bu saqıncalı bir vaziyet, amma oraza vaqtında bir şey yoq, dey. Tuta, amma bu bir sebeptir. Tutmamaq içün bir sebeptir. Ebet. Yani bular, bu insanlar, qart olğan insanlar, o, qartlığından sebep endi vucudı zayıflaş, zayıflağan, oraza tutalmay. Bu insanlar, demek ki, oraza tutmazlar ve bunıñ fidyesini berirler. Qısqaca olsa edi. Fidye, fidye demek, ebet, tutalmağanıñ içün orazanı, onıñ qarşılığını beresiñ. Meselâ, bir kün, bir künde bir adamnı eki kere qarnını toyduracaq qadar aş bereceñ ya da onıñ qarşılığında aqçı bereceñ. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresi bu yıl fidye parasını, şu fıtır sadaqası degenimiz şu paranı belgiledi, miqdarını, 230 ruble. Oraza tutmağanlar bir kün içün 230 ruble berecekler. Amma sebep olacaq. Meselâ, bazıları şöyle der, derler ki, Men tutmaycam, tek Men para berin. tutmaycam, ebet, tutalmayım, istemeyim, işte, men, param bar, bir altı-yedi biñge mal ola, işte. İftar veririm, oldı. İftar veririm, qutulırım, dep, olmaz. Sen kimni, Allahnımı aldatasıñ, özüñnimi aldatasıñ? Onıñ içün fidye berirler ve borcundan ancaq bu şekilde qutulırlar. Bunı da beralmağanlar oraza tutarlar. Borclar. Şey, şey, oraza tutalmağanlar fidye berirler. Fidye beralmağanlar artıq Allahqa dua eterler, ebet, Allahu Teala bağışlasın dep. Çoq sağ oluñız, Edem oca. Vaqtımız, afsus ki, pek az. Biz kelecek afta sizni kene de davet eterik bu studiyamızğa ve bir çoq meraqlı mevzularnı açıqlarıq. Qısqaca, mümkün olsa, bizim seyircilerimizge öz tilekleriñizni, lütfen. Oraza tutmağanlar oraza tutıp başlasınlar. Allahu Taalânıñ bu mübarek ay içerisinde ne qadar büyük bereketler vergenini insanlar iss eterler, men eminim. Ve birlik, mabetlik olayıq. Şu Ramazan ayında birlik olayıq. Çünki teravi namazlarımız bar, cemaatnen qılınğan namazlar bar, cuma namazlar bar, iftarlar bar. Bular bir sebeptir. Birleşmek. Birleşmek içün bir sebeptir, bir sofra başında aş aşamaq, subetleşmek, dertlerni paylaşmaq, bu farqlı bir şeydir. Bu da birlik-beraberligimizge bir sebeptir, bir isse qoşacaqtır. Onıñ içün birlik-beraberlik olayıq, ana topraqlarımızda, ana Vatanımızda bir-birimizge qol tutıp, bir-birimizni sayıp-sevip, ürmet etip yaşayıq ki, Allah da bizden razı olsun inşallah. Ve Peyğamberimizniñ hadis-i şerifini aytıp, öyle bitirecem sohbetimi inşallah. Peyğamberimiz dey, Sizler iman etmegencez cennetke kiralmazsıñız. Allahqa iman eteceksiñ, Peyğamberine iman eteceksiñ, kitabına iman eteceksiñ. Yani, ve dey ki devamında Peyğamberimiz, sizler bir-biriñizni sevmegencez de, Kerçek manada iman etken olamazsıñız. Onıñ içün bizler qardaşmız, din qardaşımız, bizni bağlağan, bizni birleştirgen dindir, Qurandır, tek olğan Yaratıcımızdır. Buña sımsıqı sarılayıq, birlik olayıq. Allahu Teala da yollarımızı açar ve bereketlerimizi arttırır inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız, sayğılı Edem ocamız. Bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası, Kebir caminiñ baş imamı Edem oca Lümanov edi. Çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün. Aytqanıñız olsun. Yüce Rabbimiz dualarımıznı qabul etsin. Keliñiz endi güzel bir Muqaddes yerler adlı rubrikamıznı seyir eteyik. Selimiye adlı cami Türkiyeniñ eñ dülber ibadethanelerinden biri sayılmaqta. Edirne şeeriniñ timsalidir. Allahnıñ evi islâm medeniyetiniñ mimarcılığında şah eseridir. Onıñ kompleksine mektep, kitaphane, hastahane, hamamlar, medrese, saathanesi ve bir qaç tükânlar kirmekte. Cami on altıncı asırnıñ ortasında belli mimar Sinanıñ tarafından quruldı. Sinan tamam bu camini özüniñ eñ eyi işi dep saya edi. Bu muqaddes yerniñ inşaatı ketkende mimar Sinan aman-aman 90 yaşına yaqınlaşa edi. Selimiye camisi Sultan Suleyman ve onıñ qadını Roksolananıñ oğlu Selimniñ emiri boyunca quruldı. İbadethaneniñ quruluv vaqıtında belli mimar Sinan unikal sekiz köşeli sistemanı yarattı. Onıñ yardımınen sekiz kolonnadan ibaret olğan binanıñ kemerleri tirilip tura, ufaq yarım qubbeler divarlar arasında qarışıraq, közge pek ilişmey. Tış taraftan er kesniñ nazarı tögerek camige tüşe. Caminiñ bezetmesi ğayet güzel. Mihrabnıñ yanındaki divarlar beyaz mermerden tiklengen. Merkezde şadırvan yanındaki meydanında mahsus donatma bar. Bu mermer kolonnalarda müezzin içün yer yapılğan. Şadırvan meraqlı örnekli tavannen qapalı. Bu on altıncı asırğa ait tavan o vaqıtları siyrek rastkelgen qurucılıqtır. İbadethaneniñ yanında Mimar Sinanğa abide tiklengen. Binanıñ köşelerinde dört minare yerleşmekte. Olarnıñ uzunlığı 80 metrni teşkil ete. Selimiye caminiñ minareleri Mekka minarelerinden soñra ekinci yerde turmaqta. Olarnıñ içinde dülber aylanma merdiven er kesniñ diqqatını celp ete. Minareler şeerniñ er bir tarafından körünmekte. Binanıñ içinde saçılğan küneş nurları Kemerlerde yerleşken 24 pencereden kire. Caminiñ içki odaları mermer, ağaç örnekler ve kalligrafiyanen bezetilgen. İbadethaneniñ zalında altı mermer kolonnalar üstünde beş qubbe yerleşe. Meraqlısı şunda ki, içki azbarnıñ dekorativ bezetmesinde Edirne qırmızı qum işletildi. Mihrabnıñ çevre çetinde ve Sultan galereyasında acayip İznik örnekleri qoşuldı. Selimiye adlı cami kesilgen taştan qurulğan. Küçük bayırnıñ üstünde yerleşe. İbadethaneni musulmanlardan ğayrı diger din vekilleri de ziyaret ete bileler. Selimiye tek Edirnede degil, bütün Türkiyeniñ itibarğa lâyıq yeri sayılmaqta. Soñki yılları bina UNESCO cedveline kirsetildi. Ebet, sayğılı dostlar, Muqaddes yerler rubrikası edi ve endi yayınımız soñuna yaqınlaşa. Ebet, bir saat pek tez keçip kete, sayğılı seyircilerimiz. Aslında, müim meselelerni, mevzularnı açıqlamağa bile vaqtımız qalmay, afsus ki. Amma ümüt etemiz, yarın kene de bu studiyada, bu yerde biz sizlernen beraberlikte körüşecekmiz, inşalla. Ve Soñunda Yüce Rabbimiz bizim birlik-beraberligimizni bozmasın deymiz ve daima ana Vatanımızda güzel iftar sofralarında toplaşmağa nasip etsin. Ve soñunda Refat ağa Çaylaqnıñ güzel Bir şiiri bar, şiirinden. sayğılı dostlar, ve bu şiirnen biz yayınımıznı yekünlemege Yekünleymiz. isteymiz. Bu iftar aqşamı siznen beraber keçirmege bizim içün büyük bir şeref edi, sayğılı dostlar. Kelecek efirlerge qadar Körüşkence dep aytamız, sağlıqnen qalıñız. Körüşkence. Refat Çaylaq, İslâm. İslâm menim işançım em qalqanım, Vucudımda turmay aqqan al qanım. Kün-künden qat-qat artqan imkânım, Sarsılmaz qala kibi imanım. İslâm insaf, İslâm quvet, istidat, İfade, iftihar, kefil em imdat. Ür, baqiy yol, baqiy ömür bağışlav, Eyilikniñ, iman barnı alğışlav. İslâm yıldız, İslâm küneş, İslâm baht, İslâm cennet, İslâm paklik, qaviy taht. İslâm musulman temeli, diregi, bu dünyada insanğa eñ keregi.